Back to my video. So di video kali ini aku kedatangan tamu Reviana Bunga Salsabila. So jangan lupa cek channelnya dan like videonya. So jadi di video kali ini aku bakal buat Sister Squishy Tag. Jadi sebenarnya itu dia teman aku doang. Jadi kayak sama-sama cewek. Jadi kayak pengen buat Sister Squishy Tag. So ya daripada kelamaan bicara, mending kita mulai aja. Let's get started. Yang pertama, Squishy Jumbo yang paling disuka. Jadi kalian udah tahu kan cara Squishy Tag ini gimana? Squishy Tag ini tuh kayak tukeran squishy loh. Jadi squishy dia ada di aku dan squishy aku ada di dia. Jadi kayak Saling nebak. Ya, menebak. Yang salah hukumannya di kayak coret jak. Dan sorry kalau agak berisik ya guys. 1, 2, 3. Benar. Salah. Ini ada yang makeup. Sorry guys, aku agak batuk dan dia juga. Iya, karena ini musimmu ya. Karena aku salah jadi kayak Harus dicolek. Jadi guys, sebenarnya itu aku suka ini. So ini bedaknya kayak kucing. meong. So tag yang kedua. Common squishy yang paling disuka. So untuk kita aku pilih ini. Kenapa aku tebak dia suka ini? Karena ini itu kan kayak sejenis squishy yang agak langka, tapi sebenarnya enggak sih. Tapi kayak unik gitu. Aku ini ada kayak ice cream cup ya, mau tahu? Yang orange. Aku pilih ini karena mukanya lucu dan Oke, kita tebak. Kita Salah. jawab. Salah juga. oh iya. Jadi kalau aku itu yang aku itu suka ini mini kapibarasan. Kalau aku suka ini kayak mini ice cream yang kayak full color, yang warnanya itu cone-nya biru. Trik Yang ketiga. Sorry guys, kita lupa belum Iya. coret. Coret. Wow. So next yang ketiga, squishy yang paling gak dipeduliin. So aku pilih Ini ada kayak peanut terus. ini kayak replika peach gitu. Bareng yuk. 1, 2, 3, salah. Kalau aku itu, so sebenarnya squishy yang paling gak dipeduliin punyaku itu ini, karena kayak kurang suka aja gitu. Tapi waktu beli aku suka, tapi lama-lama kayak nggak suka gitu guys. Aku udah 3 nih. Dia baru 1 ya. Kayak Tag yang keempat, squishy mini favorit. Aku pilih ini karena dia itu kan kayak surprise gitu guys. wow. Ini squishy-nya. Unicorn. Iya. Ini kayak mini marshmallow cake yang pink. 1, 2, 3, salah. Salah guys, soalnya kalau aku itu yang sebenarnya yang Dia. Tadi aku mau jawab yang ini, tapi Nah, kamu yang mana? aku yang ini. Jadi Sama dah. kayak sama karena ini kan lucu. Dan satu squish banget guys. Oke, saya langsung Colek sambil sorry. So tag yang kelima, squishy yang paling sering dimainin. 1, 2, 3.
Jumbo Puni Marucika. Ini tagnya. Dan ini acrylic. Ya benar atau salah? Salah. 1, 2, 3. Salah. Salah. Aku yang ini guys. Ini Karena sama-sama ini, pink. iya, karena ini setiap malam itu selalu ada di kayak kamar aku, dan pasti aku mainnya ini karena slow dan aku nggak terlalu peduli. Dan kalau ini tuh kayak soft dan ya slow juga, dan fun to squish banget, bener-bener enak banget buat dimainin. Dan baunya itu suka banget. So guys, kita sana dan aku udah yang kelima ini. Mau yang kelima aja ya. Aku sama ya. Iya sama. Ya. Kamu juga. Tag yang keenam, squishy yang paling sering dibawa. 1, 2, 3. Soalnya Salah. dia itu pernah bawa ini ke sekolahan, guys. Kali ini benar atau salah? Itu benar. Yes. Gemes banget. Soalnya Soft itu banget. soft banget. Dia kayak gampang aja kalau dibawa ya, nggak bawa tempat banyak sih. Saya Oh iya, yang aku sering bawa itu ini, karena ini tuh super soft banget. Ini pokoknya paling sering aku bawa kemana-mana pasti bawa ini. kayak ke mana sih? Nggak boleh. Gimana ya? Biar kayak meong ya. Ya, tag yang ke-7, Laser Squishy tertua. Oke. Oke. Aku tak 1, 2, 3. benar atau salah? Benar. Salah. Sebenarnya aku itu yang ini loh guys. Mana ya? Ini. Ini mau aku jawab. belinya bareng, tapi yang pertama kali aku pilih sebagai squishy license itu ini. Karena ini aku pilih duluan. Kalau ini tuh pas aku mau pulang lihat squishy ini, aku baru beli, jadi kayak dia duluan gitu loh. Beda beberapa jam sih. Makanya. Sabar kan. So guys, jadi kita bakal coret dia yang kelima, berarti nanti kita bakal switch. Kayak nonton dia ya. So, Yang ke-8, ya, squishy yang paling gak disuka. Oh, Suka. kita cari-cari dulu. Oke. 1 dan Benar atau salah? Salah. benar. Karena dia bilang dia niatnya itu kayak pengen jual squishy ini kan hard banget dan gak slow, bayangin. Dan dia katanya mau beli banana lagi ya yang kayak Enggak banyak. Kayak udah trauma gitu guys. Enggak. Kalau aku itu yang paling bener-bener gak disuka itu ini. Oh iya. Ini kan jelek banget. Gak sih, gak jelek banget, tapi karena dia gak slow hard dan Kenapa cepet jadi- lagi. Itu berapa? Ya dia yang ke-6 dan aku masih 5. Tadinya dia itu kayak yang hampir mau kalah. Mantep banget guys. Next, Tag yang ke-9, squishy yang baunya paling disuka. atau skated ya. Kita cari-cari. 1, 2, 3. Benar. Salah. Karena tadi dia bilang my favorite skate. Dia kayak bubble gum, tapi ini malah wanginya enak. Kayak strawberry milk, tapi sebenarnya aku itu suka yang ini nih sama yang mana? Sugar. OMG, tadi aku menjawab ini, tapi wanginya itu gak enak banget, aku cium. Kalau
jadi ya my favorite. Jadi ini kayak milk vanilla gitu, sama-sama dan enak-enak sih menurut aku ya guys. Kalau ini wanginya itu kayak strawberry, blueberry gitu, enak banget pokoknya. Ya. Dan dia cantik. So guys, aku belum cara dia yang tunjukkan. Kan aku benar. Aku yang salah. Oh iya, lupa. Guys. Kita sini. Gimana? Terserah. Ya, take yang berikutnya. Take yang terakhir. Squishy yang terlupakan. Oke. 1, 2. Oke, salah. Salah. Meski aku nggak suka ini, tapi terkadang aku suka squishy karena ini udah jelek dan jadi kayak pengen gemes aja. Ya ini karena aku jarang lihat dia. Kalau aku itu paling Kalau aku terlupakan. itu ini bener-bener jarang banget aku squish, bener-bener jarang banget. Kan aku udah bilang squish yang terlupakan itu aku nggak akan minta, bener dia nggak akan minta kalau squish. Wanginya enak banget guys, kayak Kalau aku yang ini. tadi aku pengen jawab yang ini tapi karena ini kayak dikasih ada bayang-bayang biasa kan kayak di squish. Iya gitu, tapi sebenarnya enggak. Jadi dia itu kayak bahannya bahan gimana gitu, kayak Cara telan bagus ya. Iya. Ini Jadi kita replikanya Animal Donut yang Bagaimana? kita punya Mario. Seri, Wow, sorry guys. terus gimana? Ya ini Jadi kita kayak barang ya ketak-ketaknya ya. oh my god. Padahal aku lagi batuk. Kita lagi batuk jadi kayak gitu. Maaf. So guys, oh my god, Oh my god. kena semua, bener-bener kena. Ini baju Sorry, kita guys. kotor banget. Tuh. Wow. Aku enggak terlalu sih. Oh my god. Tapi roknya dia kotor banget. Iya betul. Coba sih. Bener-bener kotor banget. Bisa ya. Segitu dulu aja video dari kita berdua. Bagi yang suka jangan lupa di like, share video ini ke teman-teman kalian, share juga channelku dan channelnya ke